Калифорния қалайсын. Короче, бізден өлентінде отырық, бізге құлсарға келе аласын ба? Марат пен кімет құрсын? Еркебланда келіп, құрсын бәріміз. Еркебланды мен Марат өзі білет, қаяққа тұру керек, қаяққа выступать ету керек кен. Сен ең бірінші шықшы, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Ең бірінші шықта сені жүгірем қосағым, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Потом Марат мен, короче...